Karbi Cultural Society atumpen Roy ing hilapen lun seti munga tumaphan karchodam. Ajak dengklui pen cingthong arat akar I misen atowar ka cheleng longji aphan keklem pangcheng pontanglo. Kirim tiso Rubik's game second inkoranir kepen kepatangun. Nangli jong si Karbi alam kaning je pachok lim thekabang phubang phi bulo tangte nangli phan isi Abirta kemedo. Karbi Anglong Live News Channel along Abirta thanbang pinsotame arlosotame akenang soddo. Bang solong menang che thabdona bangaling satame Karbi alam kaning je choklim lapen thekpa minangji. Arta ningkan inkora isipen aber kalidet nangji. Kecharle ahina ki jum nai sita HS ki untang kalite graduate nangji. Ning ke hang abang phubang phiatum jakhong ni phai kretrok siarni ada por phai kepen krehiniang bong interview aphan Karbi Anglong Live asahem rong ni hangalong homri ignon. Ang tonalam kachini pa meji aphan screen along ke paklang 93654 92465 along Abirta ignon. Nalitum dona phan setame nilihin pen atap ke me kardom phujiriklo kardom. Pine Abirta ang ton pen arji tha. Non ke bangji Karbi Youth Festival mate Karbi Risonimso rong aji ingdeng phokep Sertalin Jubilee katalon bonalong pachaton dunsi hakko pen Karbi Risonimso rong aji along klembare matuma phan karcho lapen kachop hapon lapen patumi KCS atumpen ahem humri damsi Roy ing hi lapen lunseti munga tuma phan karcho padodam. Bangso karcho damamaya long KCS tiripia maipu Chandra Singh Krola pen kongchun bang Vida Singh rong pipen Japon linsi Dipu tara langso along ahem humri damsi KYF mate Karbi Youth Festival founder kongchun bang Roy ing hiaphan archo dam lapen halapu KYF founder maipu lunseti menga phan sitame Dipu loru langso Sunday market alongan ahem humri damsi archo damlo. Laso ahut Karbi Cultural Society atumpen lapuson karcho ponalong KCS atumsi kevang kalilo arnamsi nangki sunateng lopusi lunseti mong lapen Roy ing hi atumpen ningji lapen kachoro setami pajirpon ke Karbi atumta laso nak thaksini kan sek laso ni si churong jedu laso churong je lake isi ke thedung ko churong je lo lapen khayal amoyar bung pang tang churong je lo pusi bang katu ta ke thang lo pen lason pa ke thang pon bomana si alai tum phan churolo penali tum phan thang pi mube si tala tum arbungar phi na humbri posi isi arnam si nang yadun pen isi arnam si nang thandun uson si niling matha thinon ke sar botor nikan troksi keb si keb karlu andulo so por talali tum pen chingki ke thalong bomlang pendalan tumpen ki dihan bom lam tahai minit poson ning thiri silang tum satu par piglo rong aji masuk ke talon pun lah karbar sing sipen ke sepatu pen sing suprem lo masuk ke lemta nane tum katawe rat tum karbera tum se katawe la ngasih tonu nasi suprem nong min hai masih nang kan pokemon ni lah masuk pin pen nona phila itu mah nepu Chandra Singh Krola tum Vida Singh opi ya Chandra tu kan nona tu mana aru tu bomna ina sapra go ti dela gana ulamo nasi latum pembe nasi kama chun momlo pelan ni kanwang da so ju festival ni so ro ji da provement pat committee ben so momlo nge ala so ta committee be claim hai ki ching si da ni sia ne phasi general secretary puna na ke hol hai akola ke claim nei ba la fi ma la ke ta thei thei sa claim ja bonno ma sinon ma ke ni kan thoke wan ta le ro ba halapu KCS samai pho Chandra Singh Krola kaning je ponke non Karbi Youth Festival mate Karbi Risonimso rong aje Sertalin Jubilee katalon along keduan ke klembarem atum kachetong don labje aphansi kachopha alu pajirpon puta ningje pon nilitum Karbi jutang song hin pen chitik chisang pon bom no sinona ke leji surinya yang correctly ar koya chiklo di phai kre na ni pen langke Karbi Risonimso rong aje Sertalin karcho talon pon po silabangso Sertalin karcho talon pen pachara pon si nilitum Karbi jutang song hin pen Karbi Risonimso rong aje konanan maka talon dam
1974 pen 1993 an along tin ka humri pen chenglok rongaje la pen karbir sim so rongaje amhanga pathek kwek dilitum jutanga kuru along ko chi humri labang so saing deng deng ponlo kasi pedap adap apor bang dilitum kises la pen karbi disinum so rongaje amhanga pathek akong chun bang akai rong hiya na humri damlo arbungor pin tum humri damlo sinon aning sama por bangke karbi so nim sorong aje along ka cherap dun bencenglok karbi jutanga song mata karbi cultural society kecheng si amai phu matang te founder president akai non dun site mo hem nili tum nang humri lo nili tum karbi jutanga song tiria maya long bang so pathak nili tum chingwai pa teblo aho gong silang dam lo pulo tang te halang ni tum kabor ipen ini karbia khaya long karbi risun so rong aje la pen karbi jutanga song hana ke thek la ke we ke mi karbia khaya phan News report Karbi Anglong live. Jakhong achek lo ni phai krip ti arni ajak ding thlui pen chin thong arara kar I mate kacheleng je phan mesen atowar nangji pura towar kasela masai ke claim pangcheng pontang loposi birta ribdon long Lasosi West Karbi Anglong habar lakha ke thom chin thong constituency arlo towar ke mesen kabi pena jok kedam tanga pora hot penara ki sung chetong ponang lo towar ke mesen kabi pena jok komadne ke kisu kachelanga hem kache ponbo mahut kiletong thek thiang ko apran ke damnang pusitami donang lo Chinthong habar along gari motor ka chapahem phu atum posetami towar ke hino parpi ka jok chapahem phu na sonlo monta nonapor Chinthong constituency local MSC a visit crew kaikia mat ka chirok tok pen ki dua jok rara phan ma tha ponsi towar ke mesen atowar ka cheleng longja phan sai ki claim pangcheng pon bom tanglo Labangso towar lake Rural Infrastructure Development Fund mate RIDF scheme pensi claim ponlo bangso towar lake kilometer inko rake thom dokai am tereng lapen rongjang phonga daksi bangso towar jasimet kaselam pangcheng ponlo labangso towar kaselam pen hawara ratum Chinthong MSC avijit crop han aning kangsam lapen akero pajir pon Hemari Rongpha report Karbi Anglong live Pirthe ke chan ke jara ka yahud along monit lapen osomar anutin phansi arna mahir jumi ki pi break jam lapen ke thekeri break jam do Lason tak thaksi Bokajan subdivision angkang Bormanthi be arong along kido inut babu tiso lapen Christina kathar pia sopo kirim tiso arta ningkan ket ingding pria long ansi lo chari dun bomlang alangli Rubik cube pu isi ke pathu kelema son second inkoraner kep ang bong an patang det un Rubik Cube Games ke pathua son thom pliando Rubik's Cube Pocket Cube Pyramid hai hui henlo lapen la son tina long si apor ke enta break jamji Rubik Cube bang ke jong si Guinness Book of World Record along padunji pulotang ke second ke thom pliang bong patang thek nangji Lason si kirim tiso alang liphan non masa ban bak pachar li chora sonte masa pachat unji lang tahai alang lila puson talent ki do ki thek serapot choro nangji lapen ki rangjilang alang likaya long setami an so se ke paprang dun thek ja phan ahir jumi pajir ponlo Bokajan penanan terang Karbi Anglong live Jakhon cheklo ni phai krip clear ni Andhra Pradesh along relong kido Sri Harikota arong sopi Satish Dhawan Space Center along pen anarlo por phai hinira minute thomke bra pho apor pensi ke pangjar pangcheng ponlo Labangso mission Jasamet akemang ponlake Chandrayaan 2 lunar mission pen kepachun ponun iadim angthun ingthum ponsi lunar surface along ingsamjin pen kisundam henlo jong silabangso akemang ponalong chun pondet pulotang te pirthe adang pen India det si lunar surface along kisundam cheng palong ingding plialong an amen chetok ponpo Indian Space Research Organization mate ISR open chiklo along ke padodama mission non pen ingdeng ke thom an ingsamjin pen rocket kilo ajai mek chunpon pamilo
Andhra Pradesh along Rilong ke do Sriharikota rong sopi Satish Dhawan Space Center along pen anarlo porphai hinira minute thomke bra pho apor pen ke pangjar chun pondet manapi India Prime Minister Narendra Modi sitami labangso mission along kachirabdun ke claim ke damatuma phan ning kang samche paklang ponsi akiro pajir ponlo. Union Minister of State for Department of Space Dr. Jitendra Singh Hinpen Pherangkia Thengno Lamthe ke jayahud ke than pona tengke labangso project along kaddo kawe pangrum pen puti pharo truck an pensi pador ponlo labangso mission along ke pangjar pona satellite ke mang pon adim aklong an ke palidam jia phan ni plikebra hini an apor en tahai laben pai pai chiklo ni phai ingkore ke thom arni por phai phora minute plikebra truck si arni Ani kang sama por ansi lunar dawn along an ledam popusi pachini pom Chandrayaan 3 lunar mission ke pachun pon pa meji along ke jalin pon mate ke langcharia bangke Uttar Pradesh along ri Lucknow arong sopi pen ISRO scientist Ritu Karidhal Srivastava henlo Lason si halapu Chandrayaan 3 lunar mission along launch control along ke langchari lapen ke japona bang lake Assam along ripen scientist Chayan Datta henlo National Desk Report Karbiang Long Live Pathua sonta isi okpra naphan akimidoi lapenang le jongsi thekser pulotang te sorkara boreng war saita longi sonsi patumi jakhong ni phai kre player ni ani kang samapor phuloni constituency ke parlo phuloni sports association atum ben patir pi ponsi ingdeng inkorener ke football league phuloni higher secondary school playground along kapathu pangcheng ponlo bangso ingdeng inkorener ke football league along ke cheng si ke pathu ke che phocheng nake waisong club la pen trinity club atum si che phopon lo Bangsu kapathu along EM Kangbura Kiling Aluhia Man Pen Chetong Dunsi kapathu along RDP Don Bangsu kapathu kache phopon lake Waisong Club la pen Trinity atumang bong pupu ke haija phan pathu ponsi Waisong Club atum goal pho la pen Trinity Club atum bang goal isian si kachitu dun thek chora jo Waisong Club atum chepahai ponderlo Ingdeng inkoira nerket Colony Sport Association ahin pen ini ke cheng siani la dikiti pon men football championship aswa liga bangke pinian lo lasi pini ke cepati pon lake chuning a championship tu e championship chuning ke dam lake Waisong FC lapian dia championship ke dam lake Trinity FC lasi pini ke chengsian yalang litum si aswa liga long cepati pon lo Analaan sisi football ke pathu pe kering awal side pe Nasila so kering awal side long nei tunte anutin ausumata football ke pathu yang si sang se pinben kam kan le te mon si goreng awal side ke long ni so ke long ni phan la sa twa ta du la si mahatan ni kan lo la si non BSF long same ni tum council ben si coaching people council ben coaching kilo boni champion thamba people champion thamba pia ko interview ta coaching bidang si people masih coaching tidak program te la interview ke enje bang si coaching ke tham ko de itu so marun orang awal sa dong ko nasa sontina khela asontin ke pathu ta itu masa marun itu mowi itu dong si patlang te program te moki orang awal sa ta itu ko langsung tinggi lasi nonton lasi itu cisik etnako ason tin akam amu tepat do anawean sob antai itu asmasi itu si contoh Phuloni pen dirjona rongpi Karbiang Long Live Pinera Abirta ke lapansi kang tonik lon